Mucingrum bangke dak 19 dhonsuri arat atum ke claim ke dam padug lo dasi laso pensini tum pini ke cingrum la anisan corap kena yel he dasi dak cingrum lo dasi la non dhu election ratum cepadug lo dasi nitum dhonsuri sisi komiti penta corop partik lo ratum pan pengke rat penta akhir jube long pamelo ate non dhu sima pulote laso abut ke jok lake hai pen long ria farman se ke jok pot lasi ke India Alliance ke strong pick lasi ratum akemang an ke pacun pu pusila alliance ke dulu Congress APSLC lasi laso alliance ke do pen kilitum kemang gitu autonomous state lapen ke kapre ka problem laso ke pacun aja pan karbiang long peaceful ke wan je panti non dhu ke ratum bhut ke jok la APSLC pen Congress alliance la long si bhut jok lo ratum asi choro nai ratum phanta non dhu bangke hitung fil long che thek long asi 100% support hitung che thek long fil long lasi hitung 100% hope dolo je Borland dalasan lo ada tak khay longre farman jok nangi pusi Borland tuta BPF Hagrama Muhileri Party fan pahai lo dakta sarjai kathar India Alliance candidate alang li phanta pahai pek po ten hai tanglo pusi ratum ta ningtelo lepen India Alliance candidate bukajan rotoning ti alang lita ke hai ti angring nom penta theklong lo pusitu ratum kaji than hitung kardion no lepen ke Bikram Hanse lata ni tum India Alliance candidate lo alang lita phil lang et si alang lita ke haji 100% hop do tang lo lepen ke along kapek do thilang la so India Alliance candidate la an bangke non hu bangke hai et lasi haplong lo bangke separate le he kita ke haji angring do pusipu nandita kardo sata tasi ni tum bangke non bangke la alonso angdeng ke chonghongan velaju tasi siklo yon lako mi fulote election result bangke ni tum longpo tasi haji ang thek do ko pot ratum ta ning rong lo